Jour 10 du calendrier de l'Avent. Aujourd'hui, on part sur une recette gourmande. Je coupe mes saucisses dans le sens de la longueur et j'y rajoute du fromage. Du massalé de chez Maison Rama, pimenté ou pas selon vos envies. J'enroule les saucisses dans du lard qui va rester en place grâce à mes pics en bois. Et ça part au four pour 15 minutes à 180 degrés. Elles sont croustillantes, délicieuses, prêtes à être dégustées. N'oubliez pas que dans quelques jours aura lieu un tirage au sort pour gagner un panier garni de chez Maison Rama. Alors pour ne rien rater, abonnez-vous et restez connectés.